All right. Mandokunika ithuba usibulisele kumphulaphuli wevukani omameleyo ngeli xesha. Molweni, igama lam ndinguLiema wakwaVundle, born and bred at Omo, ngapha kweNciba. I am a re-owned pageant model, a director, and a title holder. All right. Kosi kakhulu ke abantu bafuna ukwazi ba iyaqala njani yonke le journey. Bakhona abantu abakhumbulayo abakumotivate nawe wazibhaqa uzibona unomdla wemodeling. Yes, one of the reasons why I joined in modeling was my mom, when we were growing up, she would put us kwizinto ezizasidistracta apha phandle ubana singa-endapi senza into ezirongo. So waqala was-introducer kwi-acting, was-introducer nakwi-modeling, and then mna I fell in love with i-modeling. Then from then ndaqhubekeka nayo. Okay, xa unosiqhayisela nje Liema usichazela ii-titles osele uziphumelele uzothi ga zeziphi ozikhumbulayo? Yeah, as okay. Then my first title was Mr. and Miss Alteran Tiny Tots second runner-up, which was in 2012. Then ASVini Yango Miss Sixotyeni Tiny Tots Queen 2014. Enye go 2022 Miss What East London 27. Then okay zininzi ke, okay but zawubalisa ezangoku ke. Then Okay, enye yeah. yangu Miss Heritage Eastern Cape first runner-up 2024. Ndangu Miss Innovation SA Queen 2025. Currently, okay, does I drop a title because Iranian says Opela, which is all Mr. and Miss Residence University of Porte Queen 2025. Wow. All right. Currently, are you finalist kweyiphi competition? And the finalist Miss Top Model South Africa 2026. All right. Zeziphi ke ngoku itask enizinikiweyo ekufuneke uzenzile mhlambe kuzo zikhona nekudinga into yoba kufumane support from i-community? Okay, we have to do e-charity work. E-charity work is where you go to communities and you give back to those who are needy. We have to collect e-votes. Vote both voting for free, of which you vote through Facebook and you vote through Imali, through EFT. We have to collect a sponsorship fee, and we have to go to radio interviews, TV interviews, etc. All right. So apha kwi-charity work ithini i-idea onayo wena? Into enjani orhalo lunikeza ngayo kwi-community? Since I am an advocate for period poverty, so I advocate for girls or girls and women must feel safe when they are on their cycle. My aim is to open a pet drive where I will be donating e-pads each and every month to different places, ensuring that a girl child feels safe. All right. Masingene ke ngoku uvuthondaba uba kusavotwa benza njani Liema abantu ukukuvotela khawuthi take us through indlela yokuvotela wena. Okay, you go on Facebook, you search Miss Top Model SA, and then there you will see a poster with my name. Then the poster with my name, you will follow the details. I am Uliema Vundle. So you will see a poster with my name and my picture. Alternatively, you can find the poster on my TikTok account at Liema Vundle. Also, it is also up on my Instagram account at Liema Vundle. Okay, ngaphandle kulo mcimbi wevoti zikhona ezinye izinto mhlambi odinga inkxaso kuzo okanye uthi uready wena for le competitions. Izinto ezifana mhlambi noba ingase ndifumane umuntu ozani make up, ndincediswe ngedress njalo njalo, khasibalisele uready? Andikabikho ready. I'm definitely not ready. I am
I am accepting any forms of donation, be it you are willing to donate my evening dress, you are willing to contribute towards my makeup or any of my outfits. Also with the sponsorship fee, which is I think it's 30,000. I have to raise a sponsorship of 3,000. So anyone onawufikeleleka kulo mali noba imalini, they can help me add on kweso sponsorship. Thank you. Okay. Masibanike inamba yakho Liema ofumaneka kuyo kubantu abanganazo mhlambe social media platforms buke wazimenshina nje kube lula uba ke ucommunicate nabo. Okay, Puti, it's 071 835 1589. 071 835 1589. 071 835 1589. Alright. Kwasikakhulu ke Liema kokugqibela nje khawukhuthaze abanye ke abantu abatsha abafuna nabo ungena kule industry. Mhlambi nawe zange utyhafe okanye watyhafa wamotivatewa khabakhuthaze nabo ngoku uthini kubo? Ndithi into yobana iphupho alifi umnikazi esaphila. And I was listening to ishow yakho before I came in live. Ubuthetha ngento yobana into eyenzekayo ngoku, there's a lot of underage drinking, right? So my advice emntaneni osakhulayo okanye emzalini is into yobana umntana mfindele i-hobby or loo nto umbona ungathi u-interested kuyo, uzama umphusha kuyo. Be it umntanakho uyambona uba unetalent ekuculeni, unetalent ekumodeleni, unetalent ekudrayiveni. Don't sleep on those dreams. Instead mphushele to elo cala so that akwazi uba distracted kwezi zinto zilapha phandle. Alright. Kwasikakhulu ke siyavuya Liema xa uye wachaphazela netopic esinayo namhlanje kambe ndiyafuna ke uchekisha kwelenu icala kule industry nikuyo Liema nikhuseleke kangakanani nana njengokuba kubonakala ingathi utywala buyangenelela nakwiitalente zabantu abatsha. Umzekelo emculweni estudio ngoku asakwazi uproducer ungaselanga ungatshayanga seyingenile kule industry yenu into edibene notywala. Kukho apho sendive khona. Usually Tina, when we class in the events, there are bouncers at the door, so it is not likely ubana ungangena notywala. Another thing is that when you are wearing a sash, you are basically carrying a brand. So if you are found ubana you are doing such things, or you are caught red-handed usenza londo, then you lose isash yakho or you lose the title that you have, which is something you wouldn't just want to lose over into encinci. I mean lento uyisebenzela inyanga ezininzi for bana ukwazi uyifumana. You wouldn't want to lose it over into encinci. Alright, kwasikakhulu ke Liema siyabulela kakhulu. We appreciate your time. Nathi ke siVukani FM sikunqonelela ke impumelelo kwimizamo yakho. Ndiyabulela kakhulu bhuti wami. Enkosi. Ndiyabulela nakubona baphulaphuli bakaVukani FM. Basekhaya model assets omo chilo wathi ke ucela ke bethuna ke nimsupport udinga ivotes zenu, udinga ba ke nimxhase abe kanti njenge-finalist uyapha emaphethelweni wale i-competition, right? Emva kwe double play Mphula Basekhaya singena kwi-topic light